Bienvenidos a mi canal Aula en Casa. No olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. Iniciaremos con la lectura de esta semana. No oigo, soy de palo. Luisito era un niño muy enojón. Por todo se enojaba. Pero cuando más se enojaba era cuando le pedían hacer mandados, dar recados o cuidar a sus hermanitos. Cuando le hablaban, Luisito se tapaba las orejas y decía: no oigo, soy de palo. Y con eso se hacía el tonto. Luisito se enojaba tanto que pensaba: ojalá que ya nadie hablara. Y un día, Luisito amaneció con mucha fiebre. Le dolían mucho los oídos y no podía oír lo que le decían los demás. Prendió el televisor para ver a los artistas. Pero no pudo oír nada. Entonces se preocupó mucho. Vino el doctor a verlo y le recetó gotas y pastillas. Luisito duró 8 días sin oír nada. Luisito estaba muy triste porque estaba enfermo. No podía salir a jugar. Y no podía oír a los demás. A los 8 días, Luisito se alivió. Luisito estaba muy contento. Y desde ese día, nunca volvió a decir: no oigo, soy de palo. Ten a la mano tus hojitas que repasaremos todas las palabras. Taco, rancho, 6, llorar, policía, perdió, escuela, abuelita, radio, papá, manos, jugar, María, comer,
lombrices, papás, semana, medicinas, doctor, saltan, enferma, reina, A mayúscula, E minúscula, 7, escoba, A minúscula, E mayúscula, enanitos, 3, herido, changuitos, patas, amarillos, sombreros, calcetines, changos, patos, petacones, pantalones, corbatas, camisas, calzoncillos, patines, ventana, pared, refrigerador, televisión, mesa, vaso, silla, puerta, Inés, Úrsula, Elena, México, Ana, Gema, cocina, U mayúscula, estufa, sucia, cucaracha, helado, U minúscula, bote, manzanilla, arroz, comelona, valero, muñeca, pelota, tambor, bicicleta, canicas, yoyo, carro, peluches, trompo, ratón, I minúscula, castillo, rey, I mayúscula, animales,
perro, elefante, león, gato, cama, ropero, zapatos, ropa, lámpara, Oscar, garza, agua, O minúscula, O mayúscula, osito, callar, leopardo, contenta, gorila, zorra, rana, gotas, 8, Luisito, pastillas, hermanitos, mandados, enojón, jugar, palo, orejas, recados, alivió, oídos. Ahora vamos a hacer nuestro dictado, pero primero vamos a escribir la fecha. ¿Qué día es hoy si ayer fue miércoles? Jueves, muy bien. Vamos a escribir con la letra del cansado, ¿sí se acuerdan? Que va subiendo la montaña y como ya se cansó, va, ¿verdad? Ju, sigue la U, muy bien. Ju, ahora con la de palomita, ve, muy bien, jueves. Yo les pregunto, si ayer estuvimos a 17, hoy a cómo estamos. A 18, muy bien, dejamos un color de espacio y escribimos el 18, que es un 1 y un 8. Ya sabemos que del mes de noviembre del año 2021. Jueves 18. ¿Todos terminaron? Muy bien. Ahora sí, escribimos dictado. A ver, ya vayan adelantando los que ya sepan hacer sus numeritos. Los que vamos despacito, le van a trabajar un poco más rapidito, a prisita. Con la de las cosquillitas, mayúscula, di, un puente a la derecha, dic. Ahora con nuestra última invitada de ayer, ta, la de la crucecita, ¿verdad? Y ahora la de las cosquillitas, pero la minúscula, do, dictado. Vamos haciendo los números. Hay niños que ya se están adelantando, ya estoy viendo. ¿Está bien? ¿Está bien? 1, punto y guión. Muy bien. Un color de espacio. Recuerden que los números se hacen de arriba hacia abajo. 2, punto y guión. Un color de espacio. 3, punto y guión. Un color de espacio. 4, punto y guión, un color de espacio, 5, punto y guión, siguen abajo, dejan un color de espacio y le siguen abajo, 6,
punto y guión, dejan un color de espacio, 7 punto y guión, dejan un color de espacio, 8 punto y guión, dejan un color de espacio, 9 punto y guión, y dejan un color de espacio, 10 punto y guión. El 0 es más largo, no es redondo como la O, es la diferencia. 1 punto y guión, 2 punto y guión, 3 punto y guión, 4 punto y guión, 5 punto y guión, 6 punto y guión, 7 punto y guión, 8 punto y guión, 9 punto y guión, 10 punto y guión. Manitas arriba, ¿quién ya terminó? Todos han terminado, muy bien. Ya saben bien los números también, ¿verdad? Por lo menos del 1 al 10. Muy bien. Coloca tu dedito en el número 1. En este número 1 vas a escribir la frase la comelona. A ver, son dos palabritas, es una frase. La y enfrente comelona. Recuerda que cuando yo hago pausa, tú dejas tu espacio. La comelona. A ver, vamos. No te tardes, no te distraigas. Haz bien tus letritas bonitas, como están en las hojitas, lo mejor posible. La comelona. Ya estoy viendo muchas manitas arriba, muy bien. Letras bonitas, ¿eh? No te distraigas con nada para que terminemos todos juntos y todos se saquen una carita feliz. La comelona. Muy bien, muy bien. Todos han terminado. Perfecto. En el número 2 vamos a escribir. Escúchame bien. Vamos a empezar con la vocal, ¿verdad? El bote. El bote. A ver, escríbele. El bote. Hice una pausa, ¿eh? Y es donde tú colocas tu espacio. Repito. El bote. Manitas arriba los que van terminando. Puedes copiarle de la pantalla, puedes copiar de las hojitas que tienes en tu casa. Ya también tiene las sílabas, entonces puedes hacerlo desde ahí, al fin que ya tienes conocimiento de muchas letritas. El bote. Todos han terminado, muy bien. Ahora coloca tu dedito en el número 3. En el número 3 vas a escribir otra vez, como arriba, pero ahora vas a escribir doctor. El doctor. A ver, escribe. El doctor. Recuerda que cuando yo hago pausa, yo guardo silencio tantito, tú es cuando colocas tu espacio. El doctor. A ver, vamos a escribir. El doctor. Muy bien, ya cuántas manitas veo arriba. Lo están haciendo muy bien. Eso me da mucho gusto, ¿sabes? Que no estás jugando, no te estás distrayendo, todo lo estás haciendo muy bien. El doctor escribieron en el número 3. Todos tienen manita arriba. Ahora coloca tu manita, tu dedito en el número 4. En el número 4 vas a escribir algo bien fácil también. Otra vez, el trompo. Ahora vas a escribir el trompo. Fácil, ¿verdad? Ahí hago pausa. Trompo. El trompo. Vamos, no te distraigas para que acabes rápido. Son palabras ya con letras muy conocidas para ti.
El trompo. Perfecto. ¿Cuántos niños ya terminaron? Muy bien, muy bien. Van muy bien. Arriba manita, ¿quién ya terminó? Perfecto. Todos han terminado de escribir el trompo. Ahora coloca tu dedito en el número 5. En el número 5 vas a escribir la frase la pelota. La pelota. A ver, bien facilito, ¿verdad? Guíate por los sonidos, repítelo largo para que encuentres la vocal. La pelota. A ver, no te tardes. Ya escribes muy rápido, más que cuando iniciamos, sí, entonces no te debes de tardar mucho. La pelota. Perfecto, ya todos tienen su manita arriba. Vamos a esperar nada más un momentito por los que no han terminado en sus casitas. La pelota. Recuerden que todas las letras van enfrente de la pancita, el mismo pisito. Y sube y baja las que son largas, los pies para abajo. Acuérdense, ¿eh? No vayan a mover las letras. Copien bien de sus hojitas porque si no, sí la van a tener mal. La pelota. Muy bien. Ahora coloca tu dedito en el número 6. En el número 6 nada más vas a escribir una palabra. Una. ¿Cuál? Emma. A ver, escribe Emma en el 6. Emma. Una palabra muy cortita. Lo puedes escribir con una M o con dos M. Como quieras. De las dos formas es correcto. Emma. Uy, ya terminaron la mayoría. Muy bien. Ya escribieron Emma. Emma, te recuerdo que es un nombre propio. Y entonces, ¿cómo se escribe? Perfecto. Con rojo y con mayúscula, dicen por aquí. Muy bien. Emma. Coloca tu dedito en el número 7. En el número 7 vas a escribir Susi. Susi también es un nombre propio. Lo tienes que escribir con mayúscula y rojo. Perfecto. Susi. Muy bien. Una palabra bien cortita, ¿verdad? Exacto. Nombre de persona. Tal vez a alguien en tu casa le dicen Susi. Susi. Guíate por los sonidos. Repítelo largo para que encuentres las vocales. Es muy sencillo si te aprendes a escuchar. Nada más no te distraigas porque entonces sí ya no te escuchas. Susi. Todos han terminado. Muy bien. Coloca tu dedito en el número 8. En el número 8 vas a escribir la frase el paseo. A ver. El paseo. A ver, escribe el paseo. Te recuerdo que cuando yo hago pausa, tú dejas tu espacio. Escucha, el paseo, el paseo. Muy bien, ya están levantando su manita. Conforme vas escribiendo, tú vete dictando y ve repitiendo largo para que encuentres la vocal. No te tardes mucho, nada más. El paseo. Yo te lo voy a deletrear, aunque no debo, pero para que vayas aprendiendo. Ahora, paseo, paseo, el paseo. Muy bien, ya la mayoría levantó la mano. Se están guiando por los sonidos, ¿verdad? Muy bien, todos han terminado. Ahora coloca tu dedito en el número 9. En el número 9 vas a escribir la frase otra vez pero vamos a cambiar la segunda palabra. Mapa. A ver, escribe el mapa. Guíate por los sonidos, repite largo para que encuentres la vocal. No te vayas a equivocar.
El mapa. Muy bien, ya están terminando, qué rápidos. El mapa. Muy bien. Arriba su manita los que ya terminaron. El mapa. Perfecto. Todos han terminado. Qué bien que ya se les facilitan las letras un poco más, ¿verdad? Bueno, ahora coloca tu dedito en el número 10. En el número 10 vas a escribir nada más una palabra porque es un nombre propio. En el 10 vas a escribir Pupi. Es el nombre de las mascotas, ¿verdad? Pupi. Entonces va con mayúscula, con rojo y se deben de ver bien en el pisito todas las demás letritas. Pupi. Acuérdate, todas las letritas van en línea, las pancitas, el mismo pisito. Baja el pie de las letritas. Pupi, nombre propio, nada más, Pupi. Muy bien, todos han terminado, los felicito. Dejen su lápiz y pasen al cuaderno a la persona que les va a calificar. Tomen un color que no sea rojo para calificarles a los pequeños. En el número 1 les dicté la frase la comelona. Escribimos la comelona. Son 2 palabritas nada más. La comelona. Todas van del mismo tamaño. Las letras largas, pues se debe de ver la diferencia. Que no vayan a ser letritas al revés. La comelona. En el número 2 les dicté el bote. De preferencia, la mayúscula que la hagan con rojo. Para que se les complique, se les haga menos difícil. Les dicté el bote. Que no vayan a tener letras al revés. Que las letras largas se vean que son largas. ¿Sí? Con sus manitas. El bote. En el número 3 les dicté el doctor. Háganles las palabritas de estas sílabas que van al inicio. El doctor. Ténganlas a la mano para que los niños de ahí puedan copiar. Que no vayan a tener ninguna letra al revés. El doctor. En el número 4 les dicté el trompo. Mayúscula con rojo. El trompo. El trompo. Todas las letras llevan el mismo pisito. Acuérdense. El trompo. En el número 5 les dicté la pelota. Mayúscula. La pelota. Pelota. Que no vayan a tener letras al revés. Que todas estén escritas correctamente. En el número 6 les dicté Emma. Nada más, nombre propio. Puede ser con una M o puede ser con 2. De las 2 formas es escrito correctamente. Emma. En el número 7 les dicté Susi, otro nombre propio. Es cosa de que se vayan dictando. Sí, mayúscula nada más va a ser la primera, el nombre propio. ¿Sí? En el número 8 les dicté el paseo. El paseo. El paseo. Todas las letras en el mismo pisito, acuérdense. ¿Sí? En el número 9 les dicté el mapa. El mapa. Acuérdense que cuando hago pausa, ustedes
o los pequeños dejan su espacio. El mapa, todas las pancitas y letritas van en el mismo pisito, acuérdense. El mapa. Y en el número 10 les dicté un nombre propio, Pupi. Entonces, la mayúscula con rojo y las otras van en el pisito. Pupi, Pupi. Si lo escribieron aquí arriba está mal, no está correcto, que deben de tomar como mayúscula la primera, como referencia. Ese es su dictado del día de hoy. Califíquenle si tuvieron todo bien, le ponen palomita, y si tuvieron algún detallito, pues les explican a los pequeños. Ahora vamos a repasar la letra T, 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 la del relojito. ¿Estás listo? T, T, T. Muy bien. Otra vez. T, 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 que es la de la crucecita. Ti, ti. Ta, ta. Tu, tu. To, to. Te, te. Ahora, toma el material como el que aparece en la pantalla y pégalo en tu cuaderno. Este ejercicio también ya lo hicimos en esta semana con la otra invitada, la letra L. Vas a sacar tu color amarillo y vas a colorear el rectángulo de color amarillo. A ver, no te tardes mucho. Vamos a colorearlo de amarillo. Y dice aquí que de amarillo, en la parte de abajo, vamos a colorear todas las sílabas to. Aquí nada más colorea la sílaba to de amarillo. ¿Ya te quedó así? No te debes de tardar mucho. Muy bien. Van levantando la manita los que van terminando y van tomando su color rojo. Ahora el siguiente rectangulito, coloreenlo de color rojo. Sin equivocarse, acuérdate. De color rojo, el rectangulito completito, de color rojo. Y la sílaba ta de color rojo, nada más la sílaba, para que nos acordemos. Los que van terminando sacan su color verde, porque el siguiente rectángulo lo vamos a iluminar de color verde. A ver, empezamos, no te debes de tardar, acuérdate. De color verde el siguiente rectángulo, verde, porque dice aquí que de color verde vas a colorear todas las sílabas tú que encuentres abajo, ¿verdad? Así dice. A ver, ¿quién ya terminó? No te tardes, coloreale rapidito. Ahora saca o prepara tu color azul, porque el siguiente rectángulo va de color azul. Vamos. Dice aquí azul, pero no va con viborita, ¿verdad? Va con la del zapato, pero también suena igual que la viborita, la del zapato. Azul. Y dice que de azul vas a colorear la sílaba T, nada más la pura sílaba, ¿sale? Y vas preparando por último tu color rosa. A ver, no se tarden. Colorean de rosa el último rectangulito. Vamos. Rosa dice ahí, ¿verdad?
y dice que de rosa van a colorear la sílaba que nos falta, la sílaba ti. Muy bien. Y este ejercicio ya lo sabemos hacer. De amarillo, todas las sílabas to que encuentres aquí abajo. A ver, te ayudo, te muestro y nada más la pura sílaba. La pura sílaba. No vayas a colorear todo el cuadrado. Está muy grande. To. Luego en el siguiente rengloncito buscas dónde queda to y también lo coloreas de amarillo. Y en el siguiente rengloncito buscas dónde está to y lo coloreas de amarillo y en el otro y en el otro. Luego cambias a rojo. De rojo todas las sílabas ta que encuentres en cada rengloncito y así hasta que termines. Tu hoja te debió de haber quedado así. La persona que está contigo apoyándote te debe de supervisar que lo hayas hecho correctamente. Ya después tú lees las sílabas en el orden en el que están. Ahora toma la hojita como la que aparece en tu pantalla. Pégala en tu cuaderno. Aquí tenemos unos enunciados y aquí están los dibujitos que los representan. Yo te los voy a leer y ya hemos hecho muchas veces este ejercicio. Se trata de sacar la línea al dibujito correcto. ¿Listos? Coloca tu dedito aquí en donde dice el. El tintero tiene tinta. ¿Cuál es el tintero que tiene tinta con el que se escribe? Este. Muy bien. Este es. Como está más cargadito de nuestro lado izquierdo, vamos a sacar la raya de el tintero tiene tinta aquí a una parte del tintero. ¿Ya quedó? Ahora coloca tu dedito en el segundo enunciado. Te lo leo y dice: Tita es tu tortuga. ¿En dónde está la tortuga de Tita? Aquí, muy bien. Como está más cargada a la derecha, del puntito enfrente de tortuga, le sacamos la línea al dibujito. Coloca tu dedito aquí donde está la T mayúscula, la del techito, ¿verdad? Dice: Tere es mi tía. ¿Dónde está Tere, que es mi tía? Aquí, aquí, aquí. Muy bien. También está más cargada a la izquierda. Le vamos a sacar la rayita aquí a mi tía, Tere, ¿verdad? Ahora coloca tu dedito donde dice él. Coloca tu dedito aquí donde dice él. Y te leo: el tren de Tito. A ver, ¿dónde está el tren de Tito? Aquí luego, ¿verdad? Muy bien. Vamos a sacar la rayita de donde dice él a alguna parte del tren. Ya nos quedó así. Y por último, coloca otra vez en la T mayúscula tu dedito y te leo: Teo toma té. ¿Dónde está Teo tomando té? Aquí, ¿verdad? Muy bien. De la mayúscula le vamos a sacar una rayita a donde está Teo tomando su té. Te recuerdo que al final de la clase tienes que colorear tus dibujitos. A mí ya me quedó así. No olvides que al final de la clase tú vas a colorear todos tus materiales. Para un mejor aprovechamiento de los pequeños, se les recomienda que les hagan otro dictado en algún otro momento del día, si es que en su escuela no realizarán dictados. También que lean la hojita extra que está en la cajita de descripción de la lectura con la letra T y la letra L. Dejen en los comentarios el emoji de un tambor.
olvides suscribirte, darle like, comentar, compartir y activar la campanita. ¡Adiós!